Kua fakaʻalu nei ke vahaʻa lua te ako e te ʻu tupulaga ʻaeni ʻe tolu mai Futuna te taʻo pane, ko te ʻu fale pane foki ʻe mole lahi ʻi Futuna. Koia neʻe fakatuʻutuʻu leva e te asosiasio ʻe takitaki e Malia Sanele Moefana ke ʻaumai he foʻi toko tolu ʻo natou ke natou ako te faʻahi ʻaia ʻi heni. Koia neʻe toʻo leva e te faʻahi ʻo te ako gāue ʻae fakapaʻaga e te puleʻaga te foʻi toko tolu ʻaia ke natou muliʻi te ʻu gāue ʻa te tagata pule ʻo te fale pane ʻae ʻi Alele, ia Gérard Bourgeois. ʻE māhina lua anai tanatou ako mo te tagata ʻaia, pea ʻe natou gāue ia hola ʻe 39 ʻi te vahaʻa. Mole gata pe ki te fai ʻo te pane, ʻe natou ako anai foki mo te fakaʻaluʻalu ʻo te falā ʻae fakahaʻele ʻaki he fale pane. Pea ko tanatou ako māhina lua ʻaia ʻe li anai kia natou takitokotahi he vaega paʻaga moʻo fai ʻaki tonatou maʻuli ʻi ʻUvea nei. Ki te tagata ia ʻae ʻe ako natou, ʻe gāue mo natou ia hola ʻe 20 ʻi te vahaʻa, pea ʻe toe totogi falā 600 ʻi te hola. Ko te tau paʻaga ʻo te ako taʻo pane ʻaia ʻa te ʻu tupulaga ko te 400,000. ʻI tanatou liliu ki Futuna, ʻe natou kamata fakahaʻele anai hanatou fale pane ʻi te kamata ʻo te taʻu ka haʻu, he kua ʻosi fekauʻi ʻanatou meʻa gāue.